билэҕин да дииллэр. Эми билэҕит да диибин, билбэккэ дииллэр. Уочарат бөҕөтө маҕаһыыҥҥа бу оонньууру атылаһаары аан дойдуттан заказтыыллар, уочараттыыллар, кассаҕа биирдии эрэ оонньууру атыылыыллар. Онон билигин истибэтэх айыппылаххытына бу хайын хайаан даҕаны эйигиттэн оҕоҕут ыйытыаҕа, сакаастыы сатыаҕа, полимернай глина ылаҥҥыт оҥоро туруоххутун сөп, онно оҕолоргут наһаа үөрүөхтэрэ, ону кими хасын баран үөрэниэм, онно эһини кытта кэлэн оҥоруом диэппэр наһаа үөрбүттэр олох. Уу, бу оҥоробут Полимернай глина туһунан кэпсиэм. Кини буоллаҕына пластилин курдук. Биһи бары пластилиннаабыппыт дии, аныгылыы буолар сөп материалтан пластик диэнтэн тахха сөп. Кини буоллаҕына бастаан олус кытаанах, ону биһиги үчүгэйдик илиибитинэн имиттэхпинэ кини сымныыр. Оо, пластилиннаабата харатты. Пластилиннаабата харатты диэн. Төгүрүк оҥоробут. Маннык курдук буолар. Көннөрү пластилин буоллаҕына тэн үчүгэй диэн сразу хымнаҕас кини дии. Арааһынай оҥоруохха сөп, гынан баран кини бу маннык полимерный глина курдук кытаанах буолбат. Кэнники уже бөх-сах сыстаан, киттийэн, күҥҥэ күн уотугар ууллуон сөп. Онтон полимерный глинаны биһиги оһоххо хатарабыт. Оччоҕуна кини пластмасс Хас буолан хаалар. градуска хатарабытый? 100 градуска 15 мүнүүтэ. Духовкаҕа. Духовкаҕа.